Lako kita keluarga, bua'raka dipatumba tendika la diapa? Na iamoto tu dadi. Inilah akhir hidup dari anak kekasih kita, almarhumah Marannu Permata Tiranda. La urandanna mai inde mintu' sara'na te dipoanakna, diposiulu'na. Mipamalunarangmokan attu kinii unnangkaranni, o Puang. Ondonganna raka kadammi tu'tumo lako kami sola nasangkan. Taranakkan Penaa Masallo'mi kiparina meloi tu kada iato. La umpamaluangi te mai pa'inan pa'tangngaran, la urrampananni male inde anak kikaboro'i. Lako inan tu mangka dipasakka. La nini umpatorroi, la nini ungkampaikomi sae tama te lino ma'penduanna sule, la umpapayan diona disanga kamalimbangunan, la untarima katuoan sule, katuoan tontong sae lako. Tarimamokan Puang. Miongli' mati kalemi lan Kristus Yesus, Puang Juru Selamat. Amin.